Bikhati police atum pen bangphli drugs abeha klembang atum aphan kenep long. Solar project keparlo pon Khatkhati havar Teke Ingti arong arat pherangke amei kepha. Mongol Bey kesoi keret kethekser abangphu four lane atovar along ason ason kesoi ahormu kachojordun. Karbi Anglong Live kelang do-an arat aphan sitame neli ahin pen kardom pajir-iklo. Neli birta thanmangpi Sami Beauty Beypi, pini abirta angton pen arjupon-ik tha. Patuve ajo apor Khatkhati raikom saikhi atum kaike ason keton kelang asai kedeng bom apor ahut Police Station in charge Nitu Saikia lapen ari sangho atum joijoi abirta kelong pen kiri kakuruk asai kedeng un ahut bangphli drugs abeha klembang atum aphan kenep long. Birta kelong ateng ke National Highway 39 Lahorijan Hanuman Mandir athengno along inut abangphu honthe meme drugs kejor asai keklem theklongsi khangdun pen karju patertok padoponlo. Kahonthe ateng pen kakuruk asai dengsi gram 1 ra tokbor 555 heroin drugs longloklo. Labangso abangphu aphan karju kepasodak pen puthot alang pen sai klem rapet bang kethom atum aphan tame nep ingnang poncheklo. Kachingnang chek atum amen lake Zakir Hussain arong Lahorijan, Jamal Ali arong Tila Basti lapen Shariful Islam arong Lahorijan Hanuman Mandir pusi pangthek pon pen nep ingnang ponlo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Lakha 21 Borjan constituency along 1000 megawatt solar panel kepangniji along kadokave chiri 18,000 alongle parlo ponlo. Laso along Khatkhati ahavar Teke Ingti arong ta parlo ponlo. Hadak arong arat pen kepangdak pon ke kepangni vekji a-solar panel pulote nelitum alongle kedun an abang compensation nangpi serak nangpo pura pherangke amei padopon. Hadak arong arat pen nangkepachinidun ke labangso arong lake rong barim lo. Kadokave ta chotiki arat saise. Ingnar ke-ong ajok hidi abang ke aningkanvang ta choklemdun longle. Bonta jasemet ke adontin ta Chitranala keklem pensi kachepareng saidelo. Bonta non ke Chitranala katiki adim ta solar project keparlo lap ke nelitum rong arat abang ke choklem chodam ta kasiksak thetanpo. Apotsi Karbi Anglong Autonomous Council pen longle anam nangkepi serakji aphan choningri pon. Nanglitum nanghon pon nangpo pu ajat. Alongle ke adak ke nelitum ta dunjui le he. Seta patta abang avedet. Laso alam. Anam abang kelong. Anam abang kelong. Anam abang kelong na. Ya. Patta ke akeding ta ave, kethi ta ave bo? Ave. Patta abang ave. Seme, pu kadokhol mane pu ram ke, pu ke pan-ik bom ya lo bo de. Rong arat ta patta ke dopetpe sitame ha komantu ne penta adontin tame ram kehok saiselo apotsi list pen amen kachojor atum aphan ta longle anam nangpi nangji puta choningri dunthu. Along sar lake ako isi ke nangbithula melo. Athe dak Naga atum ta aphrang pen ta Greater Nagaland pu ke-em do. Lasi non solar nangbithu ke theke kemesen alam lo, pen CM atum aphan choro thulo. Nelitum ke aphrang pen lasi chikoi dun le he. Sitame non abang ke la un ane bor-i te mane prapjin pen laso compensation mane nangpi aphan. Sudah kadi le nangpi thekte. CM atum aphan choro lo. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live. Pirthe kerengji aphan pulote ajat abidi mate asai penta choklem nangkok. Athe methang apok aphan chot kali, methang hem isi aphan kachelana arpu kedokok ajok, methang thek ason an mate kemesen ason an abang ke choklem nangkoklo. Lasonthotsi Jilangso Teron arong amekar Mongol Bey alangli ningkan 21 pen amethang pen kethek ason lake kesoi keret henlo. Laso kesoi keret asai kethek pen ajok lumplak, chubak, longleng pum pen danglok ason ason kesoi asai klemponsi four lane highway along kaiketa chojor cholang asai klemponlo. Mongol Bey lapuson mesen asai keklempon theklongsi alangli pen chingki chethan padopon ahut alangli nangkachethandun ke rongbe rongthak pen ke alangli inutvetsi lapuson chengpi chengso lapen chengburuk pen danglok jongsi komatne kenangji do-an abangke lapusonsi klemponbomlo pusi chethanpon. Lasi alangli lapuson asai keklem kachepaduk pen klem kedam along Karbi Anglong arat do-an setame kacherapdun kenangsot. Lasi alangliphan kacherapdun pulote alangli long kenamdun pen henlo. Lasi komatne abangphu bangphi atum kesoi keret ason kenangsot do pulote alangli long humri dam pen cherap chetodun sinang. Oh, kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum jo-an jo nelitum pu Diphu rongsopi pen pu hem chedam masi tovar highway along masi jo. Alangliphan Bey sangho ta chetonglok, si Bey sangho kaselam lake sim lo. Chubak lo ke di? Hor chubak. Hor chubak lo. Sim ta me-o jo, langtha. Jo, sim ta me-o. La ta isi nat lo di. Lake ke-et abang lo, lake kehong ajat abang lo. Oh, labang koson ha? Ke-et ajat abang lo lang. Oh, lake ke-et ajat. Oh, lake jo. Oh, ke-et. Lason ke-et ajat lo. Johnson si et poi di. Anke labang ke? Hongsor ajat lo. Labang ke? Anke labang. Oh, labang ke lason adak pado ajat lo. Anke jo la, nongplak langtha. Jo nongplak. Hini. Hini. Anke jo. Long ta mesen jo. Asim mepik an jo, langmepik an jo. Lempum lo. Oi, nyepusu. Lake lempum lo jo. Nang kepitang lempum lo lake. Oh. To Bey sangho nangli, kardom, kardom. Mentu pen lo nangli lahai keroi ke, kerot keset. Pining pen an ningkan ingkoi sosi lo sa. Ningkan ingkoi. Sosi lo. Nangli men koson lo? Rongbong Bey. Bombay ha? Rongbong Bey. Oh, cho diak tha. Rongbong Bey di, nangli rong amen ke? Jilangso Teron arong. Jilangso Teron arong. Sundor Teron arong. Nangli nap pensi kecharli lo hai? Lahai dak neli methang charli sa. Oh, methang si charli? Dak methang hai longdun si charli bom. Oh, koson lo ante chojor cholang ahin ali? Oh, puno sap sup, lahai lo neli methang akam lo, neli methang anivang de lahenlo hajira sap sup pu. Oh, ante rongbe rongthak pen ke nangli inutvet lo ma lahai kesoi keret ke? Latum ke kom lo sa, neli inutvet thakthak lo. Oh, nangli area ke. Te osomar pi netum nangcharliji pulote, aning hang pulote nangli along vang melo he? Melo, dolo, sa nang ta, ne bang do. Oh, nangcharli. Neli su atum nangcherapdun do. Nangcherap. Ne bang do. Te lahai ko-an ano anam ke ho? La anam abang ke pharo isi ra ingkoi, thomkep ason. Pharo isi ra ingkoi thomkep. Ante labang ke ho? Lahai ta, melo la-an so, so pharo ke ason. Te labang ke ho? Labang pharo hini. Labang pharo hini. Ingkoi, pharo hini ra ingkoi. Oh, labang ke ho? Labang pharo krepho lake, along pen alempum pen lake. Pharo krepho jo, langtha. Choro parlo. Choro parlo. Lasi ilitum hedi, ilitum ajutang lo apot, ilitum la ke, kerot ke, kesoi pine, ilitum kecharli kenangsot, lasi alangliphan lapuson highway ari theklong pen masi nelitum ansose pachethak nang, ansose aning paruk nang masi nelitum chingki chethan padolo. Lasi pini helang monang lo helang. Cheng ta kethip, Karbi atum cheng kethip tang kethip bai hoda Terang ason arong ason. Si nangchelang lo monang lo. Oh, nangli jor lo. Ante chengpi ke ko-an lo ke en ke? Chengpi abang ke hajar kre-isi, hajar kre-sirkep lo. Oh, la hajar kre-sirkep. Apot awala chengpi chengso laso alam. Ante chengburuk ke? Chengburuk lang suri thom thom. Suri thom thom di. Tangte lalo nanglitum jongsi, komame Terang, komame Jonela Terang jongsi, chengburuk, mate chengpi nangji, mate lahai ason ason nangji pulote la Bey sangho along, Jilangso Bey Teron arong, amekar Bey sangho along nanghumri, neli contact number do pute neli contact number nangpidetpo. Contact number ko-an lo? Neli dak sa lo. Oh, dak do ma. A number ning do ma? Ning kom so ma si dak si. Oh, dak si. Kopi longlo ke thap ke? Oh, paya mobile. Arve yang nam theril. Oh, lalo. Oh, bapre. Oh, daksi chibikok ya le. Dak chibikok. Kola number ke ho? Suppose cheng. La thak bang lo. La thak bang lo. La thak lo ba ni? Oh, la thak. To ante puitha. 9864170866. Labangso number along nanglitum nanghumri iknoi jo. 9864170866. Labangso number along jongsi nanglitum nanghumrilo pute. Oh. Jilangso Teron arong amekar Bey sangho along nanglitum long ikpo. Te choro parlo ke. News report, Karbi Anglong Live. Borjan MAC constituency keparlo Karbi Anglong pen Dimapur Nagaland adui ahoi four lane atovar krongthom kachetok Karagaon Longhup Timung arat aphan sorkar pen kelangpon kepangkrevi ajok pherangke athengno lamthe chepaklangdun. Rat atum kedam kevang kesung nai pulote tovar henlo. Bonta Longhup Timung arong arat atum abangke nonpu anta mesen atovar kachelengdun longle ajok Karbi Anglong Autonomous Council kechari atum aphan ningduk chepaklang rinti. Pinpur me Karbi Anglong Autonomous Council keja atum kedamtang kilik aphrang ahut vote kerek amei kangni mate nangkehumri kevang ahut ke tovar mesen alamchak chechak tekangji. Bonta puthot kilik jutdet aphi lote nanghumri aphan vangthuthe pusi lamthe chepaklang. Neli dak kini Nagaland border pulo, ilitum Karbi alam abangke Nagaland Naga ahoi pule. Sita isi alam abangke nangtum aphan nangchiningri ke lason alam lo, athe neli ho komattu pen de ho neli phusar phusar pen ningkan phokep pen keparlo sita non neli abangke rong kecheleng atum abang henopinlo. Lasi nangtum ta theklong tahai po, nangtum la four lane pen vangbom theklong tahai po. Sita nelitum kedam kevang ma ahut pen keso un-e puno ma osomar atum school charli puta dom tovar heno ajoine school charli tike detlo, osomar ta dun por detlo. Lasi neli abangke kipulo, nangtum sorkar ahin pen nangtum nangrap asonte mesenji pulo, neli abangke pupo sorkar abang pupe, jok sorkar tame jongsi nangrap thekte mesenji ma pu alam lo, neli abang dak la Naga ahoi lo he, Nagaland border pulo, lasi neli dak Karagaon dak neli rong abangke Longhup Timung arong he. Phusar phisar akai pen kachokim arong pini arni anta keso kachelang ahem ave, kejun alang mesen ave, anparta tovar mesen ave. Lasi non becheng apor ahut inghan langbuk prekvok pensi nonpu anta cheleng nangbomlang. Anparta sai jokje keso un-e kachepon ta kesung thektik mekri buring pensi ningkan pepar nangbomlang. Lasi sorkar aphan jasemet kachiningri prapjin pen mesen atovar nangpipon paprap asonte pusi pherangke athengno keduk kesung alam nangchepaklangdun. Oh, lasi nangtum kethe keding aphan CEM pon EM pon ma, dak local EM pu aphan ta neli abangke nangkachiningri aso alam lo. Lasi nangtum nangrap asonte mesenpo pu alam lo, nangtum ta nangrap asonte mesenpo pu alam neli, nangtum ta nangtheklong tahai po, hadak pen ke nelitum kedam kevang sesakpik. Laso alam si nangtum aphan nangchiningrilo, lasi nangtum isi abang nangtum ahin pen nangrap asonte mesenji pu alam lo, lasi non nelitum la non kaju non arve janglo, nangtum chedam nopinlo, chedam chevang thekthelo ma, hala kecharli osomar atum sita school kedun pine class kedun atum ma college atum ta tovar kheno ajoine pen alangtum ta dun thekthek asonsi dokoklo jo, lasi nangtum aphan nangtum sorkar puno, sorkar mane council puno, CEM EM puno ma, nelitum ta local EM pusi nangtum nanglang asonte mesenji pu neli abang nangtum aphan isi alam nangkethanji pusi nangtum aphan nangchiningrilo. Nangli ke dak rong asar ilo ma? Neli dak rong asar ilo, Longhup Timung rong asar lo. Sarupathar pen Projen Terang, Karbi Anglong Live. Kadokave 325 angbong pen BJP 66 lapen APHLC 172 chepalongsi BJP aphan keparem par-i prat pen kehai kachehok ongdung armo atum kachetudunthu. West Karbi Anglong lakha phli Socheng MAC constituency angkang kadokave 32 polling station angbong polling station 17 APHLC pen chepahaidunsi MP kilik ahut BJP 66, APHLC 162 chepalongsi kangnek atum kebat. Kedamtang kilik kebi phong thom anta APHLC Socheng angkang detle kehaidun kali. Karbi Anglong East West angkang sitame kehai angthek klangdaklo. BJP atum ningkan 11 kechari plengdet aphi ta Vodilar polling station angkang mesen iksi patovar kachehelat long ave. School ahem mesen ave, kejun mesen alang ave. BJP party ke longri kep kachojor aparty lo. RSS aphan jakong kipi asong lo. 2025 ke RSS ningkan 100 ke keplenglo. MP kilik kebi ahut bang 540 angbong 400 kachepahaiji aphan kabor-i along bang 250 an kachepahai unchot ajok RSS akemang sitame pachun longledetlo. Hamren town kilik apor pen kebi haihedet ke APHLC kangtang kring pen keremdunje kaphere ajoksi kilik bi haihedetlo. Pini Vodilar polling station along APHLC kehai ning karong kachipi pen ansose kadokave voter list along amen kedo anta APHLC along kepavang-etji aphan than paklarpon. Longle apatta keronji aphan Team Karbi Anglong pen akemang ke BJP along kedo atum aphan ansi kepichotji aphan kabor-i. Uniform Civil Code mate UCC aron jasemet Hindu pen kekroi aron ateng kedoji aphan bor-ilo. UCC alar BJP pen Assam Healing Practice Act kepavirji aphan klemlo. Christian atum Arnam kardom pen keso atum aphan kepame kekhang lapen Karbi Honghari atum keso ke-un-e ahut vo sangtar kachelang pen keso me-ilo. Bonta Therepo niphai 15 arni pen kepangdak aphi kevangjilang arni BJP aphan jakong pibom pulote kesung ansose si Karbi akhei mate inglong aso akhei atum sungpikpo pusi APHLC Baithalangso LA amephu Bikrom Hanse pen klardak alamthe jaipon. Puthot APHLC lamjai sarpo Angtong Ingti pen lamthe kejaipon ke kedamtang kili kebi ke polling station along pen along kehai angtheksi klangchotlang. Bonta MP kilik ahut ke MAC constituency sirkep kehai angthek ketheklong ajok APHLC aphrang kengkam kachejor along ansose kachetudunji aphan choningri. Kopili akung kedo kebe keche atum aphan ke longle apatta keron ke komat aparty alongsi kedoma karju patar tokte. Bonta Karbi arong arlo Karbi hijan angbong longle apatta keron ke party alamthe thepi. Kachetongdun bang 100 sose arat atum APHLC along klemsip atum pen klardak vaidak khei longri kesung pen kachepajokji aphan kethan pajirmi along karju patinidun pamesi ansose jakong kipidunji aphan aning aklong pen chechakdun rinti. Pini bangso amei along Vodilar polling station APHLC ameiphu Biren Bey kachari along Sarjong Inghi pen alohi kepachini ajaime kedeng along alohi sarpo aman pen Baithalangso LA APHLC ameiphu Bikrom Hanse, APHLC Central Committee lamjai sarpo Angtong Ingti pen kechenglok bang 100 sose sarpi sarpo aklim angphar atum chetudunsi mei ardi dojot pen kedo pachunpon. Lo, lake Socheng constituency angkang lo. Si ladak itum kehai pon ta mesen lo. Si labangso kemesen ajok isi ning kacheparong lapen Vodilar angkang along a polling station along tame APHLC asongja asongjapi atum do, kachepaduk nai nai atum do. Alanglitum pen ining kacheparong ason lo. Mane isi a success lo ladak Vodilar polling station. Lason thakthaksi Socheng ke a constituency pen masi itum chepahai detlo. Lasi isi angdeng, kechun angdeng pusi nelitum hok ponlo. Lason thakthaksi ladak tame nelitum pini nangchetongdunlo. Lasi pini mesen pen ladak labangso amei tame nelitum chethan ponlong. APHLC asong atum keklem kedam halabangso kachepaduk amo chethek ponlong bomlo. Lapen aphai ta nangbat pon bomlo. Lapen la kebat tik abang ke lake kehaiji angthek lo. Lasi Karbi Anglong arat det aphan sitame choningri ke lahelo, ining kebiji alam ethenat ta dak avelang. Ha 2019 aningkan pen chelangdamlo pulotangte aningkanvangsi ilitum aphai nangkebat, lapen pining aningkan an abang ke dak homosti sirkep abang ke ilitum chepahai ponlonglo. Lapen hala un-edet adim sitame ake-ong pen kali, konatne 500 pen, konatne 1000 pensi ke-un-e lasonsi angdeng ke-un-e chotlo. Lasi nelitum ning theklong abang ke non la konat adim ake-un-e chot hadak nelitum puthot chihumri dam thulonglo, lapen hadak pen aphai kebat achetheklonglo. Lasi non amat jongsi charju pulotangte nelitum homosti 15 sose adim an abang ke kehaiji angthek abang chetheklong-etlo. Chorolo. Ilitum ladak Vodilar PS abang ke nelitum non kedamtang MP election abang ke nelitum APHLC atum kehai pon la aphai abang lake 192 pensi ilitum hai ponlo. Lasi nelitum non kevangji lang ajat asontin a election pusitame ilitum dak Vodilar PS pen abang ke nelitum ining theklong pensi ilitum ke Vodilar PS abang ke APHLC hai ponji pusi neli ning thepon pame. Lapen hai ta hai pon vekji. Non kevangji lang election an sitame ilitum hai pon vekji pusi neli ning theponlo. Pini nelitum ladak Vodilar PS along nelitum kehai akhana nelitum kipipon, la labang ke nelitum mane komatne pen le na lason na akhorot biron nangkepi lapu kali, nelitum methang APHLC amsi nelitum chingthur pon nanglang, hai pon nanglang pu nelitum rat kebi kethe pen chenglok phusar bisar aphan nelitum kachinghon pen nelitum la leaders pen chenglok pen nelitum edon 200 lapen leaders atum pen bang komatne commission pidun atum lason pensi nelitum kam pichun pensi nelitum pini khana pipon longlo. Hamren pen Daniel Enghi, Karbi Anglong Live. Lakha 24 Deopani MAC constituency angkang keparlo National Highway 39 atovarpi BBDC Road Bornirja pen Langmili Timung arong an kacheleng MoS pen kedengpon pakka dhalai atovar ningkan isi plengple ako kahingno abirta nangpale. Birta kelongpon ateng ke Borpathar PWD Road Division arlo UPDS atum MoS along kejongpon clause 9.4 along atengsi Government of India lapen Government of Assam atum chedondunsi Bornirja National Highway 39 pen ha Langmili Timung arong an kilometer 11 aphan tangka kuti 11 panongponsi kedamtang 2021 aningkan Chiti achiklo niphai 28 Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang arideng pen long-e somponsi sai keklem chengponlo. Labangso sai kadokave keklem kedam along inut beha klembangphu Lokhindor Bora aphansi palang charidunlo. Sai keklembom ahut tame penang apherangke atum keklem kedam choklim kalilang puta than paridunlo. Bonta Lokhindor Bora abang tijok alam ta arjujesi amethang aning kehang ateng pensi klemdampon bor-idetsi patangpondetlo. Athe halaso ahut hormu kepangvuipon cement pajunpik lapen sangti setame memepin asonsi thekponlonglo. Labangso tovar lapu laben pen patangdet pen kedamtang 2023 aningkan Matijong achiklo niphai 9 arni puthot Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang arideng pen labangso dolong lapen tovar ingpuponlo. Ingpupondet pen non ningkan isi plengple ako pen laso tovar chetharpon-etsi nonke arlong klangsoisi chokprok ang. Laso ajok along pen along tovar chelengno dak asonsi dokoklo. Jasemet kahingno nai nai adim lake Bornirja Bordika Timung arong pen Men Teron arong la-an lapen Rongpi arong pen Honsing Terang arong an malom ke hingnopon-etlo. Isi kamunthi pon nangji abangke black topping atovar pu asonte ave kirui mate athak selam pon thumeji. Bonta nonke pakka cement dhalai atovar pusi ave kirui kaselam kepanai thuji aphan memedet tahai. Athe pakka dhalai athak along ke kaselam dunthu ke finishing abang langmemelo. Kalite selam thuji pute phu thuplin ra cheselam thu pameji pu anchotlo. Lasi ajat punon inut bangphu kechokche pen ajok MoS atovar abang meme bin asonlo. Kuti kuti atangka padam pen rat atum tovar kacheleng ning ingsamse pute selam pinak asonsi mandetlo. Labangso tovar asai kelangpidun abangphu Lakhindor Bora ke ha ASDC kechari ahut pen lason contract asai keklem pen loksi ahem arit chepang-elo. Lapen kedamtang an asai keklem-e longnat ta kememesi thekponlo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Tangte pini adap abirta ke lapu-ansi kangton pon-iklo, kardom.